poquito con la guitarra y bueno, eran algunas canciones que ya he subido, pero he subido tocando y bueno, he subido digamos un poco el tutorial digamos los acordes y cómo se tocaría. Así que nada, son de esos 3 4 5 canciones que nada, las voy a tocar y luego explico un poco, por si a alguno os gusta y queréis tocarla, cómo lo tendríamos que hacer, ¿vale? Así que nada, voy a tocarla que estaba aquí practicando. En este caso, la primera vamos a tocar esta de aquí. A ver si os suena. Vamos a ver. Don't cry, snowman, not in front of me. Who'll get the tears if you can't get me, darling? If you can't get me, darling. Don't cry, snowman, don't leave me this way. The bottle of water can't hold me close, baby. Can't hold me close, baby. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till death will be freezing. Yeah, you are my own for a season, so come on, let's go because you're running high from the sun. I love you forever, we'll have some fun. Let's take the North Pole and go halfway. Please don't cry no tears now for Christmas, baby. My snowman and me. My snowman and me, baby. Don't cry, snowman, don't you fear the sun. Who'll carry me without legs to run, honey? Without legs to run, honey. Don't cry, snowman, don't you shed a tear. Oh, you're my secret if you don't have tears, baby. If you don't have ears, baby. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till death will be freezing. Yeah, you are my own for a season, so come on, let's go because you're running high from the sun. I love you forever, we'll have some fun. Yes, let's hit the North Pole and go halfway. Please don't cry no tears now, Christmas, baby. My snowman and me, my snowman and me, baby. Vale, bueno, entonces esto sería un poquito la canción, ¿vale? Entonces, si queréis tocarla, es muy sencillo. Primero, tenéis que tener a mano la cejilla. En este caso va a ser en el primer traste. Y luego nada, luego los acordes son muy sencillitos. Tenemos por un lado Do mayor, ¿vale? Re menor. Vale, estos son todos acordes que ya hemos visto, ¿vale? Digamos en vídeos anteriores. Do mayor, Re menor, Sol mayor, que ya sabéis que tenemos dos posiciones, la posición sin cejilla y con cejilla, ¿vale? Que es similar a la de Fa mayor, solo que en este caso partiendo del traste en el tercer traste, ¿vale? Valga la redundancia. Entonces luego teníamos La menor y ya está, y Fa mayor, ¿vale? Y con eso ya tendríamos prácticamente toda la canción. Entonces voy a volver a hacerla y ya veis que aquí prácticamente hago arpegios, principalmente. Podéis hacer también un poquito de rasgueo si queréis, o movimientos de manos, eso ya, digamos, sobre todo en la parte del estribillo, que es donde explota un poquito más la canción, ¿vale? Entonces, bueno, voy a intentar hacer diferentes cosas y luego vosotros cuando practiquéis, pues intentar cada una de ellas. Primero si queréis arpegios, algún rasgueo y ya sabéis, si es muy complicado, pues simplemente con que toquéis las cuerdas, no es necesario, ¿vale? Si al principio os cuesta hacer algún arpegio o alguna cosa, simplemente cuadrar cuando entra los distintos acordes a lo largo de la canción y ya está. Con eso es suficiente. Así que vamos a ver cómo es. Primero empieza en Do mayor. Don't cry, snowman, not in front of me.
Vale, en esa primera parte podéis hacer arpegio, básicamente. Si queréis podéis ir metiendo alguna nota de paso, ¿vale? Que ya en vídeos anteriores vimos lo que era, pero básicamente digamos que entre dos notas de el bajo de dos acordes distintos, por ejemplo, do mayor y la menor, pues entre el do y el la, pues meter entre medias el si. Hacer. ¿Vale? Simplemente, pero eso son notas de adorno, básicamente. Lo importante es que metáis el do y que metáis el la. ¿Vale? Que es lo, digamos, lo real que se dice. Continuamos. ¿Vale? Entonces, bueno, eso sería un poco la canción, ¿vale? Básicamente, ya digo, tiene pues posiciones, en este caso, de acordes muy comunes, do mayor, fa mayor, sol mayor, la menor, re menor, o sea que en ese sentido es sencillita, ¿vale? Solo tiene cejilla, es prácticamente necesario solo en fa mayor, ¿vale? Y bueno, aún así recordar que si por lo que sea todavía la cejilla no tenéis que poner las 6 cuerdas. Podéis hacer, por ejemplo, las 3 primeras. O incluso con la cuarta quedaría mejor, ¿vale? Hacéis fa en la cuarta, la tercera, do en la segunda cuerda y fa en la primera, ¿vale? Para que no tengáis que hacer, si os resulta muy complicado, pues en este caso las 6 cuerdas, ¿vale? Entonces nada, ahora por último voy a ir diciendo un poquito las distintas fases y los acordes y ya con eso terminamos con esta canción, ¿vale? Entonces vamos a comenzar. Empezamos por el principio, empieza en la intro en do mayor, ¿vale? Y luego hace re menor, sol mayor, do mayor y la menor, en ese orden, ¿vale? Vamos a ver. Empieza en do mayor. Y ahora mete re menor. Vale, entonces sería esto como digamos, el verso primero, o bueno, digamos la primera parte,
Entonces recordad, ya os digo, re menor, sol mayor, do mayor y la menor. ¿Vale? Lo repite 2 veces. Y ahora vamos con, antes del coro, hace mi mayor, la menor, sol mayor, do mayor, y luego repite mi mayor, la menor, y ahora cambia fa y sol. ¿Vale? Que es lo justo antes del estribillo. Entonces vamos a ver un poco cómo sería. Empezamos en mi mayor. ¿Vale? Que sería como un, digamos eso, el precoro o lo que va adelante. Y ahora ya iríamos directamente con el, digamos, con el estribillo, que es do mayor, mi mayor, la menor, fa mayor. ¿Vale? Entonces vamos a ver cómo. Vale, ya veríamos, pues, igual que antes al verso número 2 en este caso. Igual que antes, re menor, sol mayor, do mayor. ¿Vale? Vale, pues bueno, eso sería un poco la canción. Ya os digo, nada, tenéis la letra y los acordes delante. Entonces, nada, es ver un poco las posiciones, que ya os digo que son posiciones sencillas, do mayor, la menor, fa mayor. Y ya os digo, como siempre, primero vamos a cuadrar dónde cambiamos con respecto a la letra los acordes. Una vez que tenemos eso, podemos ensayar arpegios, pulgar, índice, medio, anular, medio índice, por ejemplo, e ir alternando. Luego también, si habéis practicado el tema de los rasgueos, podéis hacer algunos, sobre todo, ya os digo, la parte del estribillo que explota un poco más la canción, ¿vale? Así que nada, practicar, disfrutarlo mucho. Cualquier duda que tengáis, ya sabéis, me podéis preguntar cuando queráis. Así que nada, nos vemos en el siguiente vídeo.